айтып қайырлауыз, көріңіз, байқаймыз. Жана бар! Дать болельщикам, любителям футбола праздник, я думаю, сбылась! Мақсат Алығұлов қайымген Малинин топ шығарып береді жана. Жаман емес, Мақсат Алығұлов азыр мүнде бардығын жазыр өтті жана. Мы моментов наблюдаем. Итак, наша идет в атаку. Можно делать выход на 1-1. Будет ли? Да. Четвертый гол. Малинин. Жақын қабыршқа көтеріп беру. 5-0. Есеп. Жана Замир Молондаров. Топ тартқал Мақсат Алығұлов. Жерменен топты шығарады жана. Да, бар. Гол бар. Замир Молондаров. 6-й гол. Наверное, не все видели кубок. Чемпиона национальной лиги, хочу отметить, ой, 7-й мяч, Замир Молондаров. Сезон 15-16, и так, удар, все, гол. 8-0.